هو الحب يا الله في داخلي يسري. اهلا حبيباتي، كيف الحال؟ اتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله بديتوا صيامكم بالصحه والهنا، الله يتقبل منا ومنكم. Bonjour, j'espère que vous allez bien et que vous avez commencé votre mois de carême en forme, je l'espère. إذا اليوم حنديروا اون انتري ولا كي نقولوا حنا مقبله ولا كيما تحبوا، كاين يسميها غراتان، كاين كيما تحبوا. دونك سي ان بوتي غراتان ولا ان سوفلي دو شامبينيون، هو سوفلي تاع الشامبينيون. نحتاجو qu'est-ce qu'on va avoir besoin de sel, poivre noir, ملح، فلفل اسود، قشطه طريه لا كريم فريش، champignons, margarine, du fromage râpé, fromage مبشور مرابي، البيض. tout dépend c'est-à-dire la quantité que vous voulez faire. البيض يتوقف على الكميه اللي باغيين ديروها. بيان سور البصله، انا راني منقيه زوج تاع بصلات، وعندنا دو زونيون بيان سور، اي عندنا لا نوا دو ميسكاد ولا الجوزه الغليظه كما يسموها حنا هنايا، جوزة الطيب. كاين اللي يحبها وكاين ما يحبهاش، دونك كيما نتوما اختياري. وهذه يديروا غير هاك، اون في كوم سا سي تو، باسكو الا كثرتوا منها دوخكم. فوالا. C'est fort, la noix de muscade est très forte. Donc on va commencer par râper les oignons. غادي نبداو نحكو البصله ونرجع لكم. نديرو الزبده، on va mettre du beurre, un peu de beurre، شويه تاع الزبده ماشي بزاف. فوالا. نضيفو عليها بيان سور الزيت، on ajoute de l'huile, un peu d'huile. Voilà. باش ما تنحرقش الزبده pour que le beurre ne brûle pas. خليوها تذوب. J'ai mis une petite poêle parce que j'ai pas besoin de beaucoup de une grande poêle. درت مقله صغيره باسكو ما نسحقش مقله كبيره، عندي غير شويه تاع بصل، un petit peu d'oignon. Je vais les mettre dans la poêle باش نقليهم pour les faire blanchir. Et je reviens. Voilà, فرغت البصله تاعي راهي تقلى. J'ai mis mes oignons pour les faire blanchir. J'aime pas les gros morceaux. ايوا خليهم حتى يتقلاو مليح مليح حتى يولوا فريمون نحسوا بلي طابوا. On sent que c'est vraiment cuit. Les oignons sont cuits. Bien sûr, on met un peu de sel, نديرو شويه تاع الملح. Et bien sûr, le poivre noir, الفلفل اسود. Voilà. نخلطوه on mélange ونخلوها تقلى. غادي نغطيوها باش تقلى لنا بالخف. Je vais la couvrir pour que ça cuise plus vite. أنا رجعنا. Alors on est revenu. J'ai mis un tout petit peu d'eau. زدت عاونتها بالقطره تاع الماء باش بالخف يطيب pour que ça cuise rapidement. Ça cuit rapidement parce que je suis pressée. راني مقلقه. Voilà mes champignons. J'ai vidé l'eau qu'il y avait. ها هو champignons تاعي، فرغت هذاك الماء وغادي نفرغهم مع البصله. Je vais les verser sur les oignons. Voilà. ونخليهم تاني يزيدوا يتقلاو معاها. Je les laisse mijoter avec les oignons. Voilà, كي طابت la sauce تاعنا تاع الشامبينيون. Ça y est, notre sauce est prête. راني بديت j'ai commencé à casser les œufs. بديت نفقص في البيض. فوالا نضربوه بطبيعة الحال.
avec le fouet, c'est tout. On va ajouter غادي نزيدو واحد ربع معارف تاع la crème fraîche. On va ajouter 4 cuillères à soupe de crème fraîche. ربع معارف تاع القشطة طرية. On mélange. طبعا نوجدو الفرomage. انا je l'ai congelé parce que la غالب je n'ai pas le choix. ديروا كميه. Ce plat adore le fromage. Voilà. Je vais ajouter un peu de poivre noir. غادي نضيف عليه شويه تاع فلفل الكحل وشويه تاع الملح. Le poivre noir نديرو فلفل الكحل mais pas une grande quantité et bien sûr نديرو شويه تاع فلفل الكحل والملح encore parce que غير شويه parce que c'est plein de fromage. درت غير j'ai mis un tout petit peu de sel. Je mélange bien et عاودي دي جفرة en attendant que le fromage fonde un peu. Je n'arrête pas de battre comme ça je vais faire fondre le fromage. غادي نخلط باش يذوب لي ندوب الفرomage. نفرغ la farce que j'ai fait cuire tout à l'heure. نفرغ la farce هذه الحشوة هذا الخليط اللي طيبتها من قبيل. خلطها مليح مليح. ها هي فوالا. دروك غادي نديرها في دي مول. جو في لا بلاسي دون دي مول. انا هادو قدم عندي هادو من بكري عندي هاد اون تيركويت اون سيراميك بلوتو سي اون سيراميك بصح اللي ما عندهاش بيان سور كيما هادو اللي راهم دايرين حاله في لي ريزو. ها il y en a beaucoup qui utilisent pour les desserts pour donc هذا يدخل في الفور. هذا جربته ديجا. هذا يدخل في الفرن. on peut l'utiliser au four. donc je vais remplir mes ramequins et je reviens. نديروا لهم هاني جربت لكم واحد جاي اسيي pour vous un ramequin. ندير فيه نديروا شويه تاع fromage râpé مبشور. on ajoute un peu de fromage râpé. Voilà, maintenant je vais les placer au four. دروك غادي ندخلهم في الكوشه باش يطيبوا يتحمروا تري تري بيان. وصدقوني هاد الغراتان ديليسيو غادي يعجبكم انا متاكده. j'en suis sûre et certain que ce soufflé ou ce gratin va vous plaire. نوريه لكم من بعد كي يطيب باذن الله. je vais vous le montrer tout à l'heure après cuisson. اذا حبيباتي ها هما السوفلي تاعي ولا الغراتان au champignon. alors voici mes gratins, mon gratin aux champignons ou bien soufflé aux champignons. j'espère que vous allez l'essayer. شوفوا هذاك لو رامكان طاب فيه نورمال. j'ai utilisé le ramequin. il est résistant à la chaleur du four. voilà. اذا نتمنى عجبتكم وصفه اليوم وغادي تجربوها باذن الله. اذا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته والى الملتقى باذن الله. alors salut tout le monde, à la prochaine vidéo.